Nyob zoo, hnub no tes kuv kuj ho yuav coj peb pais nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob na. Nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob COVID 19 na. Tes peb kuj yuav mus nkaug ua ke. Peb pais nkaug nyob rau tom lub zog es Nplog na, tom lub zog Nplog es lub zog Nas Thun, Nab Hais Phoo Npeej na, lub hoo maum nyob tom Phoo Npeej na. Tes kuv kuj yuav coj peb pais saib ua ke na. Kuv kuj yuav coj peb mus nkaug ua ke hab. Tes nim no kuj yog Nplog tej laj, tes peb kuj ho yuav mus ua ke saib zoo li cas na. Hnub no tes ntshe kuj tsis muaj tib neeg coob ho hnub no na, vim rau qhov tas ib co mus laj mus teb tag tes ib co ntshe puab tsis tau tuaj hnub no ho, ntshe tej zaum vas xaum vas thiv los pig kis qhov neeg puab mam li tuaj nkaug ho. Tes peb ho nyob hnub no tes peb ho tuaj nkaug hnub no kom tag na, tes pig kis qhov neeg tes peb ho tsis khoom lawm hab tes peb ho tuaj nkaug hnub no kom tag. Tes qhov chaw nej mas zoo nkauj tshaj plaws li. Nws kuj yog ob sab kev tsheb tes tom no kuj yog hav laj. Kub sab tshaj plaws, nplej twb pib dlaj, tab sis nag pheej lug lug tes Nplog ho tsis tau hlais na. Tes ob sab ntug kev no tes kuj yog ua zog Moob, tsis zog Moob, zog Nplog na, tsev, Nplog li tsev. Tes ntawm no kuj yog kev xuas kag, kev xuas nyob rau tom ntej tom no na. Ntawm no mas muaj dlej, hoob lab npais mas xwb nyob tshaj plaws. Ntawm no kuj yog kev xuas kag, txoj kev xuas mus sab rau tom no, tes mus rau tom lub zog Nab Hais. Ho txoj ib nyob tam sim no yog mus rau tom Phoo Npeej. Txoj kev uas mus rau sab tom lub luas tsav tom no yog mus rau tom uas Nas Thun hab rov qab mus rau tom es Phu Phiab na. Tes ntawm qhov nej yog xij nyej kag ntawm, xam nyej kag ntawm lub zog Nplog. Tes kuj mus nej tes koj yuav mus qhov twg los yeej tau tag nrho na, yog koj tuaj txug no lawm. Ho yog koj ho tuaj nkaug tshuaj tes ho mus txoj kev tom no rau tom ub na. Tes kuj ho yuav coj peb pais saib seb puas muaj tib neeg coob los tsis muaj, tes peb mus ua ke na. Tes kuv kuj ho yuav coj peb mus seb peb mus tau zoo li cas hab, lom zem los txaus ntshai hab na. Tes peb pais ua ke, tes peb npaj sab mus na. Mus nej tsuas tom ub na, tes peb yuav mus no tes wb kuj tuaj txug ib ntsab ke na, kev phem kawg nkaus li, qhov tas tais nkaus. Tes no tes kuj yog hauv lub plawv zog Phoo Npeej lawm. Tes vaj tse kuj nyob nplawg nta tiav xwb os. Tes ntawm no mas nyob tau saum yaj kawg nkaus li. Tim no tes kuj yog pob tsuas. No kuj yog hav laj. Lub twg tes kuj yog pob tsuas, peb lub pob tsuas na, pob tsuas pham huam na. Tes no kuj yog nyob kag rau plawv zog kag na. Tes qhov no tes wb kuj ho yuav mus yuav txug huv lub hoo mom na. Tes cov tsev uas no ntau tid tes kuj yog uas lub zog Nas Thun, lub zog Pob Thawj. Kuj nyob tau, qhov nej mas nyob tau huv ntsuab ntsab kawg qhov no na. Tes ob lub zog tid tes kuj yog uas Nab Hais. Tsheb tab tom tuaj yus zog tuaj mus nkaug tshuaj hab os. Kev tsheb ces mus no rau tim ub lawm na. Tsheb tseem tuaj mus nkaug tshuaj yus zog hab. Tes txoj kev tes kuj lawv lub zog no rov qab mus rau tim qab tsuas ces mam li lav kev mus rau tim peb na. Tes ob lub tsheb hov tuaj tom zog tuaj na, tuaj pais nkaug tshuaj tod lub hoo mom tab peb mus nkaug tshuaj tod hab. Kuj yuav mus nkaug tshuaj ua ke hab na ob lub tsheb no na. Tes tsheb caij tsheb cav tuaj kev phem kawg nkaus na. Ob lub zog tom nej yog zog Nplog xwb na, Hmoob tsis muaj hlo li os. Tes kuj Nyob tau kaj sab kawg nkaus hab xis nyob tshaj plaws, saum tom no xis nyob tshaj li os, tab sis yog nplog ces yus tsis xav tuaj nyob tab sis mas nyob tau kaj sab tshaj plaws tom no. Hav laj los zoo tshaj plaws li hab. Tso dlab quas vog twb yog tsev nkaus xwb na. Ntawm no na kuj yog lub hoo maum xwb xa las phoo npeej. Peb tuaj nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob na, ces peb kuj tuaj txug tam sim no lawm. Ces kuj tsis muaj tib neeg hab na, hnub no wb tuaj lig lig ces tsis muaj tib neeg, tib neeg uas puab nkaug tag ces puab mus tsev tag lawm. Ces ntawm no yog lub zos nplog phoo npeej na. Ces ntawm no kuj yog lub hoo maum me me nyob rau lub zos nplog. Ces ob tug tod kuj tuaj nkaug tshuaj hab, tab sis ob tug tod ho nkaug tag ob tug tod mus tsev lawm. Nkaug tus leej nam hab na, tus me nyuam puab tsis tau pub nkaug, nkaug rau 18 xyoo xwb na. Ces yuav coj peb mus saib tom ntej. Tod kuj yog tsev hoo maum. No kuj yog tsev hoo maum, kuj yog ob lub tsev me es tib neeg nyob tog. Ces no kuj yog lub tsev hoo maum na. Ces no kuj yog lub hoo maum. Ces wb kuj yuav nkag mus rau, ces wb kuj mus tseeb ntawd, ces wb kuj yuav nkaug tshuaj, nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob na. Ces peb mus saib ua ke. Ntawm no yog qhov peb nkaug tshuaj na. Tso tuaj nkaug tag ces puab muab tshu taws na. Puab muab cov ntawd tshu taws pov tseg. Yog leej twg muaj npe tuaj nkaug ces puab muab tshu pov tseg na. Yog leej twg tsis tau muaj npe ces puab tseem tsa txheeb tib neeg tuaj nkaug ntxiv os. Ces tshaj zoo li no. Sab tom no ces kuj yog sab es puab tso tsheb hab, ho cov hoob thaum tas tas tod yog cov hoob es tib neeg mob tuaj tib neeg pw na. Ces hnub no ces tsis tshaj muaj tib neeg tuaj nkaug roob vim rau qhov dai tuaj li ces puab nkaug tag lawm. Koob no ces yog koob thib ob na, koob kawg nkaus lawm. Ces tag koob no ces tsis laib tuaj na. Ces nej tus tsuas tsis tau laib tuaj los kuj tuaj hab, tab sis peb nkaug tag ces peb tsis laib tuaj lawm ces peb kuj mus tsev lawm xwb. Ces peb kuj nkaug tag ces peb kuj mus tsev lawm xwb. Ces lub tsev no yog lub tsev hoo maum uas nyob rau tom lub zos Nplog Phoo Npeej na. Ces txhua leej txhua tus los yeej laib tuaj nkaug tshuaj tom no. Hnub no ces tsis tshaj muaj tib neeg ces peb tuaj, wb ob leeg leej twg tuaj nkaug tag ces mus xwb na. Ces peb kuj yuav mus tsev tam sim no lawm. Ces kuj zoo nkauj kawg nkaus li hab, ces kuj sib ntsib dlua lwm lub sij hawm es peb mam li rov qab mus ua lwm yam dlua los yog peb mam li rov qab mus nkaug tshuaj dlua. Ces koob no kuj yog koob kawg nkaus, ces sib ntsib dlua lwm zaug es peb mam li sib ntsib dlua na.